ubujumbe bunge ya South Mugirango ule kurwanire kirugikyo numeta yorororo na rumo chifu ase bunge nene anene wikiranira chipara okay ubekire anene wikiranira magenda chirami obekire chirami bona kabiri chirami chache bona otire ruguru by the way iterambire ndamagenda twikira by the way gara kwana ngipara ikuru etage gende getenie gende mogenda gende so Kenya maya irane suguta ipare ruwe mojengo tiango tebi iparuri mojengo ikuru mojengo genda ayora egende maro egende suguta ogocha seita gatebe ngipara situ nyasasa agatenge pare usengenya echi nyasasa echo penda eche bonduko egende yenyakeyo amajengo bekwaro sistimango bekari ngingizo tenkola anaralia ya neno rachwikirania abana inchi aneno batene inchi neke ngo chwikirani kora biribinde ubikirani lakini agotenga naki inchirando ojengo nyagusaba nyasaye uteire serikali ando jengo nyeirare amatio yondo nara nanje tosoro amobo minsa wozudo bwichi para osubi education togende by election na ndingire kerogeki okay igotu ati agenda chindo chonsi cyo mu menyibo South Mugirango na jimbu ati jiriyo sora chije chikotena oganyo sora jege ndonganyete egento konyage nchande tebugirango nechipara ichi cyabekiro egento konyage nchande tebugirango Nyangweta Forest Etwale University pono yarende iwe medical college yarende iwe nyagitari president ya to promise ko genda ndi Italy ngoja ku Italy ko lenda ndi bese cyaka nyagitari enene level 4 Nyangweta Forest iyera akonya abantu osoro bekire National Polytechnic mate church bono nginda aje gukora kireto bauti mate ngenda gotenga naki nto babantu nga tokonya ku criticize goza gotenga ninje ndaje ko lende gento na ande gento bono kengo geti na osoro president ko mategerere enje na mandenge president ndegerere ntwaswa mutenere kibona karo kuri libono ochira atua abokubukike jure mwaga gegeita arene tuisiko urigiriri nkie koraganiri habana inchi bebunge ya South Mugirango bamosoki bagachora umugambi until the president came to South Mugirango na wate birengereri yonga osoro bebire burabu ononje mochano ne golenge burabu golenge chache ando buchume bwabere burabu chache for over 27 years tokarankarango osoro wene iria magenda gochi chache so ngatebanga gakine njina ko bumuchumbe enkonye burabu ono nyosoro chire burabu otoire medical ngongo na kuiro otoire medical college otoire chipara otoire stima so and we are in the same party nkida chiko pingira and he is doing the work if I was in a different if muna wandi nje mate na gotebinga tinkoru serikali no koraki I know we serikali iko tutebene kiruge kiga tukirigetia so wikirania abana incha magendro naro I'm telling you mate wana gukona kuongira ni maye komugambi I'm telling you akyo mugambi I'm telling you magendro na tate okora bagirango na nyaro dase project osora rent can I tell you something to be again Nyangweta Forest eyu epale ingo batebi yetegende Nyangweta Forest MTC yagacho nyagitari yagacho abantu bayito bakoni sugumoro abantu bayito bakole mibyasi baonio abantu bayito bakole moboli bayire nyagitari eyu ekara bayiro nyagitari yo boli obuna ne myoga abarwire bali ekinuma abarwire bali bakolo sibesa abantu baleke baja kwagacha chi Australia asabana ba medical college baja kombe so what different will I do? Let's be realistic. Nakibono nyoraba bagukwana ngana kingo cha kuchenje wale serikali baje gukora ibintu utagukora usatali gukora what different